Вести Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 100,1 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ редактор Наира Рамазанова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустандихъ чинеба экономикадал машгъул жезвайбурухъ галаз женг чӀугунин рекьяй тежриба хьанва. ИкӀ, алатай йисуз чина налогар гунин кьадар 20 процентдин хкаж хьана. Ида бюджетдиз 6 миллиард манат чара ийидай мумкинвал гана. Къейд авуна «Единая Россия» партиядин съездин нетижайриз талукь яз журналистрихъ галаз хьайи гуьруьшмишвиле региондин кьил Владимир Васильева. Идалай гъейри, региондин руководителди чинеба экономикадал машгъул жезвайбурухъ галаз женг чӀугунин карда Россиядин маса субъектризни Дагъустанда ишлемишзавай къайдайрилай чешне къачун теклифна. Владимир Васильева малумарна хьи, икӀ дагъустанвияр целди таъминаруниз 1 миллиардни 900 миллион манат чара авунвай. Транспортдиз акъатзавай 730 миллион манатдин кьадарда вири налог муниципалитетриз чпиз амукьна. И йикъара Дагъустандин гьукуматдин председатель Артём Здунов Каспийскда 280 аялдиз чкаяр авай цӀийи детсаддиз килигна. И дарамат алай йисан эхирдалди эцигна куьтягьна, 2020 лагьай йисуз ишлемишун патал вахкун пландик ква. Премьер-министрди кьве мертебадин цӀийи дараматдиз килигна, ина 12 группа жеда. Гьар са группадихъ вичин буфет, къугъвадай ва ксудай кӀвалер жеда, музыкадин ва спортдин серенжемар патал талукь залар туькӀуьрзава. Алай вахтунда дараматдин къене ва гьаятда къайда твазва, мебелар гъизва. Куьрелди йисан эхирдалди детсаддин къене ва патарив вири кӀвалахар куьтягьиз кӀанзава. Региондин эцигунрин ва ЖКХ-дин министрдин сад лагьай заместитель Мурад Алиева малумрайвал, кӀвалахар графикда къалурнавай вахтарилай виликни кьиле тухузва. Аялрин хатасузвал виридалайни багьа тирди къейд авуналди, Артём Здунова ина кьиле тухузвай кӀвалахдин еридиз кьетӀен фикир гуниз эвер гана. Региондин здравоохранениядин министр Жамалдин Гьажиибрагьимовахъ галаз санал республикадин гьукуматдин председатель Артём Здунов Махачкъалада Акушинскийдин куьчеда эцигзавай онкологиядин диспансердин ва поликлиникадин дараматриз килигна. Ина больницада 40 койкадин чкаяр жеда. Поликлиникада са сменада 200 кас азарлуяр кьабулда. Республикадин премьер-министрди пуд мертебадин поликлиникадин дараматда кьиле тухванвай кӀвалахрин еридиз хъсан къимет гана. Алай вахтунда ина эцигунардайбур къенепатан кӀвалахрал машгъул хьанва. Больницадин къене эцигунринни монтаждин вири кӀвалахар тамамвилелди кьилиз акъуднава. Лазим тир вири тадаракарни, мебеларни гъана чкайрал эцигнава. Операцияр ийидай блок медицинадин алатралди тадаракламишнава. Алай йисан эхирдалди больницадиз рентгендин аппаратни компьютерный томографни гъида. Дагъустандин кьил Владимир Васильеван тапшуругъдалди республикадин къишлахрал целди таъминарунин, буругъар ягъунин рекьяй еке кӀвалахар кьиле тухузва. Хуьруьн майишатдин министрдин сад лагьай заместитель Адилхан Ганакаева лугьузвайвал, Дагъустандин руководителди республикада мелиорациядин кӀвалахар кӀвачел ахкьалдарунин рекьяй вилик тайин тир везифаяр эцигнава. Талукь тир кӀвалахар кьиле тухуниз алава зур миллиард манат пул чара авуна. Ганакаева лугьузвайвал, и кӀвалах Къизляр районда ва Нагъай районда авай къишлахрал кьиле тухуда. Ихьтин буругърикай сад и йикъара Нагъай районда авай Тлярата райондин къишлахрал шад гьалара ачухна. 360 метрдин деринвал аваз эгъуьннавай буругъди гзаф чилериз бес кьадар ятар гуда. Ихьтин гьар са буругъди 1000 гектардив агакьна чилериз яд гудай мумкинвал арадиз гъида. Анжах алай йисуз идан гьисабда ачава 17000 гектардив агакьна чилер целди таъминариз жеда, къейд авуна Адилхан Ганакаева. Дагъустандин аграрный университетдин ректор Зайдин Жамбулатова Дуьньядин банкдин векилрихъ галаз гуьруьшмишвал кьиле тухвана. Вуздин прессади хабар гузвайвал, и гуьруьшмишвиле хуьруьн майишатдин рекьяй старший экономист Артавазд Акопяна, хуьруьн майишатдин месэлайрин рекьяй консультант Анна Буйволовади ва Дуьньядин банкдин эксперт Сергей Ломанова иштиракна. Мярекатдин сергьятра аваз, анал Дагъустандин аграрный университетдин муаллимриз Америкадин Карлстондин университетдин къайдайралди Агентствади Дуьньядин банкдин гуьзчивилик кваз цӀийи технологийрин рекьяй лекцияр кӀелиз чирун патал теклиф авунин месэлаяр гьялна. Чпин нубатда Дуьньядин банкдин экспертри и вуздихъ галаз санал кӀвалахиз кӀанзавайди малумарна. И йикъара Хив райондин Ляхлийрин хуьре Бюджетдин спортдин майдан тӀвар алай проектдин сергьятра аваз спортдин цӀийи майдан шад гьалара ачухна. Идан гьакъиндай проектдин кураторрикай сада малумарнава. Шадвилин мярекатда республикадин спортдин министерстводин, здравоохранениядин министерстводин, зегьметдин министерстводин векилри иштиракна. КӀватӀ хьанвайбурун вилик рахай проектдин руководитель Мегьамед Гьасраталиева къейдна хьи, и проектдин кьилин месэлайрикай сад уьмуьрдин сагълам къайда пропаганда авун я. Хуьруьнвийрин уьмуьрда хьанвай и важиблу вакъиадиз сельсоветдин кьили вири жемятдин иштиракчийрини куьмек гана. Им вири Хив район патал метлеб авай кӀвалах я, къейдна ада. Атанвайбурун вилик хуьруьн сельсоветдин кьил Шамиль Гьажимурадов рахана. Ада проект гъиле кьунвайбуруз чухсагъул лагьана. Къейд ийиз жеда хьи, проект Россиядин Федерациядин Президентдин грантдин такьатрихъ кьиле тухузвайди я. Махачкъалада хушуналди иви гунин месэлаяр гьялна. И кар илимдинни практикадин конференциядин сергьятра аваз кьиле тухвана. Аниз Россиядин Общественный палатадин къвалав гвай иви хушвилелди гудай центрдин руководителдин заместитель Елена Стефанюк, центрдин жавабдар секретарь, здравоохранение вилик тухудай милли фондунин директордин заместитель Наталья Вершинина атанвай. Мярекат ачухай Дагъустандин здравоохранениядин министр Жамалдин Гьажиибрагьимова къейдна хьи, исятда республикада 500-далай гзаф почётный донорар хьанва. Абурун кьадар йисандавай йисуз хкаж жезва. Елена Стефанюка лагьана хьи, донорар патал вири шартӀар тешкилзава. И рекьяй медицинадин вири идарайра ремонтар авунва. Ада республикадин къуллугъдин кӀвалахдин ери хкаж жезвайди къейд авуна. Дагъустанда «Заз кӀанда вун, Россия» тӀвар алаз ватанпересвилин манийрин конкурс давам жезва. Конкурсдин эхиримжи пай къе, 27 лагьай ноябрдиз, Махачкъалада культурадин дворецда кьиле тухузва. Малум тирвал, и мярекатдин мурад жегьил несилдиз ватанпересвилин тербия гун я. Программадик ватандикай манияр, Россияда кьиле фейи рикӀелай алат тийидай вакъиайрикай, тарихдикай, вичикай гьикаяяр кутунва. Региондин жегьилрин крарин министерстводин пешекар Марат Рагьимован гафарай, конкурсдин иштиракчийри яратмишунин рекьяй чпихъ авай алакьунар къалурзава. Абурухъ цӀийи дустар кьадай, масадан тежриба чирдай мумкинвилерни ава. 27-30 лагьай ноябрдин йикъара республикадин меркезда «Сарыкум» тӀвар алай бизнес-гостиницада «Ислягь Кавказ» темадай жегьилрин форум кьиле тухузва. Жегьилрин крарин министерствода малумрайвал, форумда 150-далай гзаф векилри иштиракзава. Са шумуд юкъуз абуру терроризмдин ва экстремизмдин вилик пад кьунин рекьяй жегьилрихъ галаз кӀвалах тухунин месэлаяр гьялзава. Кьилди къачуртӀа, конференцияр, лекцияр, семинарар, маса гуьруьшмишвилерни кьиле тухузва. Форумдин иштиракчийрин арада жегьилрин политикадал машгъул жезвай гьукуматдин ва общественный организацийрин векиларни ава. Форум экстремизмдин ва терроризмдин аксина элкъуьрнавай гьукуматдин программадин сергьятра аваз Дагъустандин жегьилрин крарин министерстводи кьиле тухузва. Москвада Гъалибвилин музейди Дагъустандин школайрин музейриз цӀийи проектдик экечӀуниз, кьилди къачуртӀа, школайрин музеяр гуьгьуьллудаказ желб авуниз эвер гузва. ЦӀийи проект Санкт-Петербургда кьиле фейи культурадин международный форумда гъиле кьуна. Адан иштиракчи уьлкведин школайрин гьар са музейдивай жез жеда. Проект Москва шегьердин образованиядин ва илимдин департаментдихъ, Россиядин дяведин тарихдин обществодихъ галаз санал Гъалибвилин 75 йисан сувариз гьазур хьунин сергьятра аваз кьиле тухузвайди я. Россияда чан алай классика эвер гуник кваз гьафтедин серенжемар кьиле тухвана. И карда Россиядин 3000-далай гзаф библиотекайри иштиракна. Иштиракзавай библиотекайрин кьадардал гьалтайла, Дагъустанди кӀвенкӀвечи чкайрикай лайихлу чка кьуна. Чи республикада и акциядик 350-ав агакьна библиотекаяр экечӀнавай. Гьафтедин сергьятра аваз шаиррихъ, писателрихъ галаз гуьруьшмишвилер кьиле тухвана, литературадихъ галаз танишарунин серенжемар тешкилна. «Чан алай классика» тӀвар алай фондунин президент Марина Смирновади акьалтзавай жегьилрин культурадин дережа, чирвилерин сергьятар артухарун патал библиотекайрин роль къейд авуна. 2020 лагьай йисан «Чан алай классика» тӀвар ганвай международный конкурсдиз документар кьабулиз башламишнава. И кӀвалах 25 лагьай январдалди давам жеда. Ихьтин конкурс Россиядин просвещениядин министерстводин гуьзчивилик кваз кьиле тухузвайди я. Республикада гьукуматди регистрациядиз къачунвай делилралди бейкаррин кьадар 20 агъзур касдив агакьнава. Статистикадин делилри къалурзавайвал, им 2018 лагьай йисав гекъигайла, саки 13 процентдин агъуз аватнава лагьай чӀал я. Санкт-Петербургда гьар йисуз кьиле тухузвай «Чун вири сад я» тӀвар ганвай нубатдин еке концерт кьиле фена. Ана и шегьерда авай Дагъустандин представительстводин къвалав гвай «Имамат» тӀвар алай аялрин ва жаванрин кьуьлерин ансамблдини иштиракна. Санкт-Петербургдин гьукуматдин член, шегьерда миллетрин алакъайрин комитетдин председатель Олег Капитанова халкьдин садвилин и сувар мубаракна. Ада къейдна хьи, и вакъиадин вилик Санкт-Петербургдин яратмишдай коллективар чпин концертар гваз Азербайжандиз ва Казахстандиз фенвай. Чун вири санал ала, им чи къуват я, лагьана ада. Телевидениедин ва радиодин аялрин хорди лагьай манияр Азербайжандин, Эрменистандин, Гуржистандин, Дагъустандин, Китайдин, Польшадин, Осетиядин, куьрелди гзаф миллетрин Россиядин халкьаринни культурадиз талукь тир. Санкт-Петербургда авай Дагъустандин векил Гьасан Гьасанован гьисабрай, ибур адетдин гзаф важиблу герек къвезвай вакъиаяр я. Ватандин ЧӀехи дяведин йисара жуьреба-жуьре векилри хвенвай и шегьер ахпа кӀвачелни ахкьалдар хъувунай вилик тухуз хьанай. Жуьреба-жуьре миллетрин ва динрин векилрин арада дуствал мягькемарзавай ихьтин серенжемра дагъустанвийрини иштирак ийизва ва инлай кьулухъни ийида, къейд авуна Гьасанова. Спорт. И йикъара Чебоксарда дишегьлийрин арада азаддиз кьуршахар кьуна Россиядин кубок патал турнир кьиле фена. Ана Дагъустандин спортсменкайри ирид медаль къазанмишна, абурукай пуд къизилдин медалар я. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.